สวัสดีครับ Welcome to Speak Thai with me, Paul. I am now waiting to take the cruise at the Grand Canyon in Zhangjiajie, China. In this new exciting three-part series of videos, you will learn how to speak like a real Thai using two common Thai prefixes, kwam and gan. And in my first video, you learn how to use the Thai prefix ความ miton ความ In this second video, you will learn how to use another common Thai prefix, and that is การ miton การ in Thai conversation. And if you want to know how to ask someone in Thai, have you finished your homework yet? Continue to watch my video. Hey guys, I am back. For a start, you can use gaan as a Thai prefix in two ways. One, you can use gaan before a verb to become a noun in the following pattern. Gaan followed by verb to become an active noun. In this case, the active noun refers to the act of doing something similar to gerunds in English, which are nouns ending with the suffix ing after verbs such as running, walking, and so on. Aha! For example, in Thai, wing is a verb meaning to run. If you add the Thai prefix gan before wing, it becomes a noun gan wing meaning running. So how do you say in Thai, running is a good exercise? การวิ่งเป็นออกกำลังกายที่ดี การวิ่งเป็นออกกำลังกายที่ดี การวิ่ง refers to running. Pen is a Thai verb to be meaning is in this case. ออกกำลังกาย refers to exercise and TD is that which is good. So การวิ่งเป็นออกกำลังกายที่ดี การวิ่งเป็นออกกำลังกายที่ดี he say running is a good exercise. Another example, in Thai, giin is a verb meaning to eat. If you put the Thai prefix gan before giin, it becomes a noun gan giin meaning eating. So how do you tell someone in Thai eating too much is not good? การกินมากเกินไปไม่ดีนะ การกินมากเกินไปไม่ดีนะ การกิน refers to eating. มาก means much. เกินไป means too. ไม่ดี is not to be good. And na is used here as an ending Thai particle to soften the tone of your statement. So การกินมากเกินไปไม่ดีนะ การกินมากเกินไปไม่ดีนะ is telling someone eating too much is not good. This for you. In spoken Thai, sometimes you can omit the Thai prefix gan. So for the previous example, instead of saying eating too much is not good, you can also say to eat too much is not good. กินมากเกินไปไม่ดีนะ กินมากเกินไปไม่ดีนะ Another example, in Thai, เรียนรู้ is a verb meaning to learn. If you put the Thai prefix gan before เรียนรู้ it becomes a noun การเรียนรู้ meaning learning. So how do you say in Thai, learning a new language is not easy at all? การเรียนรู้ภาษาใหม่ไม่ง่ายเลย การเรียนรู้ภาษาใหม่ไม่ง่ายเลย การเรียนรู้ refers to learning.
ภาษา refers to language ใหม่ is to be new ไม่ means not ง่าย is to be easy and เลย is used here with ไม่ to emphasize not at all so การเรียนรู้ภาษาใหม่ไม่ง่ายเลยการเรียนรู้ภาษาใหม่ไม่ง่ายเลย is saying learning a new language is not easy at all. Oh yeah. But do you know what is the secret to learning Thai? Yes, it is listening, speaking, reading, and writing. Listening การฟัง where ฟัง is to listen. Speaking การพูด where พูด is to speak. Reading การอ่าน is to read. And lastly, writing การเขียน where เขียน is to write. Yes. So how do you say in Thai? Listening, speaking, reading, and writing will help in learning Thai. การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนจะช่วยในการเรียนรู้ภาษาไทย การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนจะช่วยในการเรียนรู้ภาษาไทย และ means and จะ means will ช่วย is to help ใน means in and ภาษาไทย refers to Thai language so การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนจะช่วยในการเรียนรู้ภาษาไทย การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนจะช่วยในการเรียนรู้ภาษาไทย He say listening, speaking, reading, and writing will help in learning Thai. Yes. 2. Do you know that you can also use gaan before a noun to become another noun in the following pattern? Gaan followed by noun to become an abstract noun. In this case, the abstract noun refers to the process of doing something such as matters relating to work, business, duty, authority, affairs, and so on. For example, in Thai, ตลาด refers to market as a noun. If you put the Thai prefix gaan before ตลาด, it becomes another noun, การตลาด meaning marketing. So, how do you say in Thai? We have a meeting about marketing. เรามีประชุมเกี่ยวกับการตลาด เรามีประชุมเกี่ยวกับการตลาด เรา means we. Me is to have. ประชุม refers to meeting. เกี่ยวกับ is to be about. And การตลาด refers to marketing. So เรามีประชุมเกี่ยวกับการตลาด เรามีประชุมเกี่ยวกับการตลาด He say we have a meeting about marketing. Another example in Thai, เงิน refers to money as a noun. If you put the Thai prefix gaan before เงิน it becomes another noun, การเงิน meaning finance. So how do you say in Thai? He studies finance. เขาเรียนการเงิน เขาเรียนการเงิน เขา means he. เรียน is to study and การเงิน refers to finance. So เขาเรียนการเงิน เขาเรียนการเงิน He say he studies finance. Another example in Thai, บ้าน refers to home as a noun. If you put the Thai prefix gaan before บ้าน it becomes another noun, การบ้าน meaning homework. So how do you ask someone in Thai, have you finished your homework yet? ทำการบ้านเสร็จหรือยัง ทำการบ้านเสร็จหรือยัง ทำ is to do. การบ้าน refers to homework. เสร็จ is to be finished. And หรือยัง is asking or not. So ทำการบ้านเสร็จหรือยัง
ทำการบ้านเสร็จหรือยัง is asking someone have you finished doing your homework or not that is have you finished your homework yet in conclusion you can use gaan as a type prefix in two ways one you can use gaan before a verb to become a noun for example to say eating too much is not good การกินมากเกินไปไม่ดีนะการกินมากเกินไปไม่ดีนะ 2. You can also use gaan before a noun to become another noun. For example, to say we have a meeting about marketing. เรามีประชุมเกี่ยวกับการตลาดเรามีประชุมเกี่ยวกับการตลาด Okay, that's all for today's lesson. Now you know how to use gaan as a type prefix before a verb or a noun to become a noun. And if you want to know the secret when to use kwam or gaan and what are the differences, don't miss my next upcoming video. But before I go, here is a homework for you. How do you say in Thai? Learning Thai is not easy. Write your answer in the comments box below. And if you want to support my channel in learning Thai, you can buy me a cup of coffee by clicking on the link below. Thank you very much for watching my video. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share. Click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. Bye bye. สวัสดีครับ